Hrơi dua amăng thun đăo, thun C. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Markô 9, glông 30 truh pơ 37. Tơbiă mơ̆ng anŭn, gơñu găn čar Galilê, hăng Yêsu Khua ƀu kiăng kơ arăng thâo. Yua gơñu pơtô ƀing juăt tui hăng laĭ kơ ñu: Arăng amra jao ba Pô Ană Mơnuih amăng tơngan ƀing mơnuih, hăng gơñu amra pơdjai ñu. Laih ñu djai, hrơi tal tlâo ñu amra tơgŭ hơdip. Samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hiăp anŭn, hăng gơñu huĭ kơ tơña ñu. Gơñu truh pơ Kapharnaum, mŭt amăng sang, Yêsu Khua tơña gơñu: Hơgĕt ƀing gih pơpơgăl rŏk jơlan? Gơñu dŏ ñăt, yua kơ rŏk jơlan gơñu pơpơgăl tơdruă. Hlơi prŏng hloh ding dŏ. Yêsu Khua iâu khul ƀing 12 hăng laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi kiăng ngă pô akŏ, jing bĕ pô tuč rơnuč kơ abih bang mơnuih, hăng ngă nia kơ abih bang mơnuih. Laih anŭn Yêsu Khua mă ha čô čơđai muai pioh tŏng krah gơñu. Laih pi čơđai muai amăng tơngan, Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Hlơi čơkă ha čô čơđai muai kar anai mơ̆ng tơngan kâo, pô anŭn čơkă kâo. Pô čơkă kâo ƀu djơ̆ ñu čơkă kâo ôh, samơ̆ čơkă pô pơđar laih kâo. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Lơ̆m Yêsu Khua tơña ƀing gơñu, ƀing ñu dŏ rơiăt. Tui kâo mưn amăng pran jua kâo Markô, črăn Markô anai. Ƀing khul 12, sĭt yơh ñu dŏ mưn amăng pran jua ñu. Ñu dŏ puh lui amăng pran jua ñu, kiăng kơ Yêsu Khua rơweh ƀing ñu, kiăng kơ jing sa čô pô prŏng hloh amăng 12 čô ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ană mơnuih ta, ƀu hmâo hlơi ôh kiăng jing sa čô, ƀu hmâo hlơi mơ̆ kiăng jing đet. Pô đet, pô prŏng kiăng kơ jing hmâo kơdrưh, ană mơnuih kiăng hmâo tơlơi rơgơi, ană mơnuih kiăng hmâo tơlơi pơdrŏng, kiăng kơ arăng tui lui huĭ kơ ta, hăng thâo hmư̆ hiăp ta dơ̆ng. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ tui anai: Hlơi amăng ƀing gih kiăng jing akŏ, jing bĕ kar sa čô đai muai hăng pơtrŭn ta pô, thâo luă gŭ, thâo khăp, thâo pap tơdruă, thâo gir kơtir, gum djru ană mơnuih, ană mơnuih ta, anŭn dêh čar pơtao Adai kiăng. Tui anŭn mơ̆n, Yêsu Khua pơhmô kơ pô đet anai. Pô ană đet anai ñu pơƀuh jing hĭ sa čô ƀing čơđai, čơđai muai, ƀing ƀu hmâo bưng ôh hơdip amăng lŏn tơnah anai. Lu pô ană drit druai, ană hluai tong, arăng tơkeh pơdlai, arăng djuai pơgah. Hmâo mơ̆n đa ană amăng tông tian ka pơtruh tơbiă pơ rơngiao, hmâo arăng čơpač čơpe, arăng pơdjai hĭ, hmâo đa tơdluh truh pơ rơngiao laih, samơ̆ arăng ăt pơdjai mơ̆n. Tui anŭn Khua Yang Yêsu ñu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai, ñu kiăng kơ abih bang ană mơnuih ta dăng thâo khăp tơdruă, thâo gum djru, thâo iâu laĭ brơi kơ ƀing anet aneo anŭn. Yêsu Khua trŭn rai pơ lŏn tơnah anai, ñu jing khua, pơmĕ ñu jing khua kơ ƀing abih bang lŏn tơnah. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh, ñu rai pơ lŏn tơnah anai, ñu brơi kơ abih tơlơi rơgơi ñu kơ ta, hăng abih tơlơi hơdip ñu kơ ană mơnuih ta. Ơ Yêsu Khua, rơkâo kơ Ih pơtô brơi kơ gơmơi thâo pơtrŭn gơmơi pô tui hrup hăng Ih. Bơni kơ adơi ayŏng adơi amai hrơi anai, kâo pơthâo brơi amăng črăn Markô anai. Tui kâo mưn amăng pran jua kâo tui anŭn, rơkâo kơ ƀing adơi amai ta hăng iâu laĭ brơi mơ̆n kơ kâo hăng abih bang ƀing ană bă amăng lŏn tơnah anai kiăng thâo hmâo mơnuih thâo gum djru bruă sang jơnum, sang bruă Ơi Adai. Tơdah ta gum, hmâo kiăng pô gah iâu thâo, pô gah hnuă ƀuh ôh. Ta gum hăng tơlơi rơiăt, tơtreh amăng pran jua ta, či Ơi Adai đôč thâo. Kâo bơni kơ abih bang hrơi anai.